Саха уус-уран айымньыларыттан саамай бастыҥа, чулуута олоҥхо буолар. Олоҥхо норуот күндү кылаата, норуот муудараһын, этэр тылын эгэлгэтин муспут баай айымньыта. Бу биһиги сахалар бүттүүн киэн туттуубут уонна духуобунай баайбыт буоларын умнуо суохтаахпыт. Норуот бу сүдү баайын үйэттэн үйэлэр тухары, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ биэрэн бүгүҥҥү күннэрбитигэр олоҥхоһуттарбыт ааллылар. Нам улууһа уруккаттан биллэр олоҥхоһуттар олорон ааспыт сирдэриттэн биирдэстэрэ. Олортон биир сүдү киһибитинэн буолар аатырбыт олоҥхоһут, норуот ырыаһыта, СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Егор Герасимович Охлопков Буоратай. Егор Герасимович Нам улууһун Көбөкөн нэһилиэгэр, билиҥҥинэн Фрунзе нэһилиэгэр сиргэ түспүт сэрибиэйинэн, окко түспүт оҥоруутунан, Ороһооспо тымныыларын тыыннанан тохсунньу 5 күнүгэр 1897 сыллаахха Орто дойдуга кэлбитэ. Аҕата Охлопков Герасим Иванович, ийэтэ Охлопкова Анисия Яковлевна. Бииргэ төрөөбүттэрэ Спиридон, Иван, Варвара, Матрена Охлопковтар. Саҥа үйэ үүнүүтэ буоратай улаатар кэмэ. Оччотооҕу олох сиэринэн оҕо эрдэҕиттэн устар ууну сомоҕолуур, уран, уус-уран тыл ууһугар, абыгар ылларбыта. Кини норуот тылынан уус-уран айымньытын сэргээн истэ улааппыт, умсугуйа истибит ырыатын-тойугун өйүгэр түһэрэн, үтүктэн, этигэр-хааныгар иҥэриммитэ. Аймах дьоно ахталларынан, Буоратай 17 сааһыттан кыһыҥҥы уһун киэһэлэргэ дьон-сэргэ ортотугар, улахан түмсүүлэргэ ыллыыр, олоҥхолуур буолбут. Онуоха эбии бэйэтэ айылҕаттан бэриллибит чуор куоластааҕа, эгэлгэ уус тыллаах олоҥхоһут быһыытынан биллибитэ. Буоратай оҕо сылдьан сэргээн истибит олоҥхоһуттарыттан биирдэстэринэн ылбаҕай уус тыллаах, өстөөх, хатан ньиргиэрдээх, кэрэ куоластаах саҥаһа эмээхсин Хобороос эбит. Маны таһынан норуот тылынан уус-уран баайы иҥэриммит, тугу истибитин тута уратытык, кэбэҕэстик, уйаннык ылбаҕай ырыатыгар ыпсаран, тупсаҕай хоһоонугар холбоон иһэр талааннаах кырдьаҕас Мычаар эмээхсинтэн хас да олоҥхону истибитэ. Егор Герасимович Буоратай төрдүгэр олоҥхоһуттар бааллар. Ол курдук, кини эһээтэ Охлопков Дьаакып олоҥхоһут, ырыаһыт бэрдэ эбит. Талааннаах олоҥхоһут эһэтиттэн сиэн киһи элбэххэ үөрэммитэ. Билэр дьоно кэпсииллэринэн Көбөкөҥҥө саамай кэрэ куоластаах, уһун тыыннаах олоҥхоһут быһыытынан биллэрэ. Ити курдук саҥа үйэни кытта тэҥҥэ хаамсан, олох уларыйыытын бэйэтэ этинэн-хаанынан билэн, эргэ саҥа охсуһуутугар уһаарыллан оччотооҕу эдэр сааһа ааспыта. Урукку кэм киһитин быһыытынан оттоон-мастаан, үлэҕэ эриллэн олох ымпыгын-чымпыгын билбитэ. Буоратай сэбиэскэй былаас саамай уустук, мөккүөрдээх кэмнэригэр холкуос бэрэссэдээтэлинэн, ферма сэбиэдиссэйинэн, биригэдьииринэн, мас, тимир ууһунан үлэлээбитэ. Ыраас тутуулаах мас ууһа этэ. Кини тутуспут дьиэлэрэ Граф Биэрэгэр бааллар, Намҥа музыкальнай оскуола буолан тураллар. Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар үлэ фронугар балыкка сылдьыбыта. Кыаммат, хотуммат дьоҥҥо көмөлөспүтэ. Бэйэтэ үөрэнэн ааҕар-суруйар буолбута, кырдьан баран кинигэ ааҕа олорорун алтыспыт дьонноро кэпсииллэр. Өссө сэрии иннинэ саха улуу киһитэ Платон Алексеевич Ойуунускай салайыытынан саха омук былыргытын үөрэтии, олоҥхону сөргүтүү саҕаламмыта. Егор Охлопков «Сир үрдүттэн сидьиҥнэри сипсийиэҕиҥ», «Боругулсук Боскуруоп» хоһоонноро бэчээттэммиттэрэ. Кини тылыттан Алантай Боотур уонна Үрүҥ Уолан бухатыыр олоҥхолорун убайын уолугар Семен Иванович Охлопковка суруйтарбыта. Егор Герасимович 1939 сыллаахха Платон Алексеевич Ойуунускай мэктиэлээһининэн СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ буолбута. 1947 сыллаахха Егор Охлопков, Прокопий Ядринскай Бэдьээлэ, Ленинград блокадатын кыттыылааҕа Татьяна Ядрихинская Күн Дьөһүөлдьүт бухатыыр олоҥхону туруоран, Нам оройуонугар бастаан Дьокуускай куорат театрыгар көрдөрөн улахан биһирэбили ылбыттара. Бу олоҥхоҕо Буоратай Күн Дьүһүлдьүт аҕатын оруолун толорбута. Дэгиттэр талааннаах буолан, Буоратай бэйэтэ эмиэ олоҥхо туруорар эбит. Ол курдук, ыһыах күн Ньургун Боотур олоҥхону туруоран, дьон-сэргэ сэҥээриитин ылбыта, бэйэтэ үөрэнэн ааҕар-суруйар буолбут. Научнай киин архыыбыгар Петр Кузьмин 1941 сыл кулун тутар 18 күнүгэр Егор Герасимовичка толотторбут анкетата баар. Онно кини ордук олоҥхоннон таптаан дьарыктанарын, эһээтэ олоҥхоһут, ырыаһыт идэлээҕин, саҥаһыттан олоҥхолуурга үөрэммитин, сахалыы үөрэхтээх буолан олоҥхолору аахпытын туһунан ахтан аһарбыт. Онно биэс олоҥхо аата киирбит. 300 киһини үрдүнэн өҥөлдьүйэн көтөр, үс былаас өттүктээх, үрүмэччи маҥан аттаах үрүҥ уолан бухатыыр. Ала кэрэ аттаах Алантай Боотур, Үрүҥ Уолан бухатыыр. Күннүк сиртэн күөх оттоон сиир, көҕөччөр элэмэс аттаах Күн Эрилик бухатыыр. Сонор хаарынан суола көстүбэт, кырпай хаарга сырыыта биллибэт, киргиллээх киис саҕынньаҕын кэппитинэн төрөөбүт Кэриэн Бэргэн. Буоратай тылыттан ала кэрэ аттаах Алантай Боотур бииргэ төрөөбүт убайын Охлопков Иван Герасимович уола Семен Иванович Охлопков латынныы алпаабытынан Платон Алексеевич Ойуунускай Намҥа кэлэн барбытын кэннэ 1937 сыл атырдьах ыйыгар кини сорудаҕын толоруу сиэринэн суруллубута. Ол аата Егор Герасимович Буоратай Нам олоҥхоһуттарыттан бастакыннан олоҥхото сурукка-бичиккэ киирэн, научнай киин архыыбыгар ууруллан сытар. Буоратай бэйэтэ Үрүҥ Уолан бухатыыр олоҥхотун 1941 сыл олунньу ыйга сурукка-бичиккэ түһэрбитэ научнай киин архыыбыгар баар. Буоратай Платон Ойуунскайы көрсүөҕүттэн ыла биллэн барбыт. Бу кэмҥэ кини арыгы ырыата, Борогуулсук Боскуруоп диэн ырыалара Сталин 60 сааһын туолуутугар анаабыт Верховнай Советын быыбардааһыҥҥа диэн тойуктары айбыта. Буоратай бэйэтэ эппитинии үксүн салайар үлэҕэ үлэлээбитэ. 1919-1921 сылларга улуус революционнай комитетин чилиэнэ. 1925 сылтан 1927 сылларга нэһилиэк сэбиэтин председателинэн, биригэдьииринэн, ферма сэбиэдиссэйинэн от үлэтигэр звеньевойунан үлэлээбитэ. Егор Охлопков кэргэнэ Ядрихинская Ирина Ивановна үтүө-мааны майгылаах, сүрдээх үлэһит, үчүгэй асчыт, иистэнньэҥ бастыҥ этэ. Ыарыһах буолан эрдэ өлбүтэ. Иллээх дьиэ кэргэн икки оҕоломмуттар: Соня уонна Кеша. Кыыстара Соня оскуоланы бүтэрэн баран ыалдьан өлбүтэ. Уоллара Иннокентий Москваҕа Щепкин аатынан театральнай училищены саха биллиилээх артыыстара Федот Потаповы, Лазарь Сергучеву, Анна Кузьминаны уонна атыттары да кытта бүтэрэн Саха драмтеатрыгар бары тустуспутунан бииргэ үлэлээбиттэрэ. Иннокентий Егорович Сунтаар улууһугар бастакы народнай театр тэрийбитэ. Төрөөбүт дойдутугар кэлэн Намҥа культура дьиэтин директорынан үлэлээбитэ. Иннокентий кэргэнэ Альбина Охлопкова, оҕолоро Александр, Ирина, Татьяна уонна сиэннэрэ билигин Электросталь Москва куораттарга олороллор, үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Бэйэтин кэмигэр сэмэйдик үлэлээн-хамсаан, төрөөбүт дойдутун, Сахатын сирин бүтүн Союзка аатырдыбыт үтүөтэ үтүөннэн эргилиннэ. Ол курдук, үбүлүөйүн чэрчитинэн 2012 сыллаахха төрөөбүт Фрунзе нэһилиэгэр Буоратай сыла биллэриллэн бюст, олорбут дьиэтигэр өйдөбүнньүк дуоска туруоруллубута. Нэһилиэккэ республикатааҕы семинар-мунньах, улуус киинигэр Намҥа Буоратай ааҕыылара, марафон-выставка ыытыллыбыттара. Үбүлүөйдээх ыһыаҕынан сибээстээн Фрунзеҕа саҥа ыһыахтыыр паарка тутуллар, нэһилиэк биир көстүүлээх тутуута буолла. Намнааҕы сынньалаҥ киинин коллектива Буоратай, Алантай Боотур олоҥхотун куоракка туруоран лауреат буолбута. Алантай Боотур кинигэтин сүрэхтэниитэ Намҥа бэрт истиҥник, санаа атастаһыылаах буолбута. Улууспут киэн туттар дэгиттэр талааннаах, олус баай, уус-уран тыллаах, Саха фольклорун бары жанрдарын дириҥник иҥэриммит Егор Герасимович Охлопков Буоратай кырдьан сааһыран 1974 сыллаахха орто дойдуттан барбыта. Кини айылҕаттан талааннааҕын, үрдүк маастарыстыбалааҕын, олоҥхотун сюжета, дьүһүлгэннэрэ уус-уран тыла-өһө көрдөрөр. Олоҥхо көлүөнэттэн көлүөнэҕэ салҕана турарыгар олук уурбут сүдү киһибит буолар. Үтүө күнүнэн күндү тэрээһин кыттыылаахтара! Абаҕабыт Охлопко Егор Герасимович Буоратай 125 сааһын туолар юбилейдаах сылынан аймахтар ааттарыттан барыгытын истиҥник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт айымньылаах үлэҕитигэр ситиһиини, абаҕабыт аатын үйэтитиигэ уонна атын да тэрээһиннэри бу тэрийэн ыытаргытыгар аймахтар ааттарыттан барҕа махтал. Уонна түгэнинэн туһанан Буоратай бары аймахтарын аатыттан эһиэхэ этии киллэрэбит. Ол курдук бу 2022 сыл Россия норуоттарын культураларын нэһилиэстибэтинэн биллэриллибитинэн, биһиги абаҕабыт Буоратай бэйэтэ эт илиитинэн туттубут дьиэтин бу улууспут да буоллун, республика да буоллун культурнай нэһилиэстибэтигэр киллэрэргитигэр көрдөһөбүт. Бу дьиэ буоллаҕына Фрунзе нэһилиэгин Дмитрий Потапов аатынан уулусса 28 нүөмэрдээх дьиэтэ буолар. 2007 сыллаахха биһиги бу абаҕабыт уҥуоҕа, ол аата могилата буолар нууччалыы. Бу улууспут культурнай нэһилиэстибэтигэр киирбит эбит. Ол гынан баран оччотооҕу кэмҥэ бу олорбут уонна ити Олорбут дьиэтигэр оттон үгүс айымньытын суруйан хааллардаҕа дии уонна өлүөр дылы олорбут дьиэтэ буолар, нэһилиэстибэҕэ киирбэккэ хаалбыт. Ити биһиги эһиэхэ туһаайан этэр этиибит буолар. Биһиги абаҕабыт 1897 сыллаахха тохсунньу сэттэ күнүгэр уруккута Көбөкөн нэһилиэгэр, билиҥҥитэ Фрунзе нэһилиэгэр күн сирин көрбүт. Онтон билигин истэн олорооччулар баҕар соһуйаргыт буолуо хайдах икки нэһилиэк аатын ааттыырый диэн. Урут биһиги нэһилиэкпит оннугар Фрунзе холкуос баар этэ. Билиҥҥи Көбөкөн нэһилиэгин олоҕор Кэминтиэрин холкуос, Чап диэн кэлбитигэр Лена холкуос уонна да атын холкуостар бары Көбөкөн диэн ааттаах киин нэһилиэккэ киирэллэр эбит. Ол иһин буоллаҕына бу олоҥхоһуттарбыт биографияларыгар Көбөкөн нэһилиэгэр төрөөбүтэ диэн барыларыгар сурулла сылдьар. Онтон 1947 сыллаахха бу Көбөкөн Урукку Көбөкөн нэһилиэгин киинин бу билиҥҥи Көбөкөн нэһилиэгин киинигэр көһөрбүттэр. Онтон ылата бу Фрунзе нэһилиэгиттэн урукку кэмҥэ учаастак, онтон кэлин буоллаҕына 1992 сылтан бу туспа нэһилиэк буолан олоробут. Ол иһин биһиги этэбит уруккута Көбөкөн нэһилиэгэр, билиҥҥитэ Фрунзе нэһилиэгэр төрөөбүтэ диэн. Аҕата Охлопков Герасим Иннокентьевич Онтон ийэтэ буоллаҕына Охлопкова Анисия Яковлевна, бу төрдө буоллаҕына Хатырык нэһилиэгэ, бииргэ төрөөбүттэр бэһиэлэр, улаханнара буоллаҕына Охлопков Иван Герасимович, кинилэр буоллаҕына биэс оҕолоохтор, кэргэнэ Охлопкова Екатерина Иннокентьевна диэн этэ. Онтон иккис убайа буоллаҕына мин эһэм, аҕам аҕата Охлопков Испирдиэн Герасимович диэн. Кинилэр уоллаах кыыс оҕолоохтор, сиэним мин олоробут. Онтон икки эдьиийдээх, биир эдьиийэ буоллаҕына Охлопкова Варвара Герасимовна диэн, бу Протодьяконов Кузьма диэн киһиэхэ бу мутукка кийиит буолбут. Уопсай оҕолоро суох. Онтон иккис эдьиийэ буоллаҕына Охлопкова Матрена Герасимовна диэн. Кини буоллаҕына бу биһиги нэһилиэкпит аатырбыт олоҥхоһута Ядрихинскай Прокопий Прокопьевич бастакы кэргэнэ буолар. Онон буоллаҕына бу бииргэ төрөөбүт эдьиийин кэргэн ылан Бэдьээлэ Буоратайга күтүөтэ буолар. Онтон бу кэпсиэм иннинэ иһиэхэ икки балтылаах диир этибит. аймахтар. Онтон кэнники буоллаҕына бу аркыттан дааннай буллубут. Онтуойбут буоллаҕына 1909 сыллаах буолар. Даванчинский род диэн мантан көстөрүнэн биһиги бу икки балта икки эдьиийэ буоларын чуолкайдаатыбыт. Онон онтон инники өттүгэр ол балта диэн кэпсээбиппитин, конечно, онтон билинэбит. Оччотооҕу киһи билбэт этибит буоллаҕа дии. Онтон хата билигин бу интэриниэт үөскээн уонна национальнай архыып аана оттон сотору-сотору аһаҕас буолар интэриниэккэ. Онон оттон бу көстөр бүгүн эһиэхэ ити түгэни кэпсиибит. Так, Охлопков Егор Герасимович Буоратай аймахтарыгар олоҥхоһут дьоннор бааллар. Ол курдук кини эһэтэ Охлопков Дьаакып, саҥаһа Охлопкова Хобороос уонна аҕатын бииргэ төрөөбүт быраата Охлопко Егор Иннокентьевич. Бу дьон буллаҕына биһиги улууспут олоҥхоһуттарын испииһэгэр үһүөн бааллар. Аны таһынан буоллаҕына күтүөппүт бу Ядракинскай Прокопий Прокопьевич Бэдьээлэ баар. Бу дьон буллаҕына Бэдьээлэттэн уратылар, онтон сиэн киһини туохха олоҥхолуурга үөрэппит дьон буолаллар. Буоратай бэйэтэ оттон олоҥхолуурун таһынан тойуктуур, алгыстыыр, ол алгыстаабытын туһунан урукку детсад үлэһиттэрэ кэпсииллэр этэ уонна итини көрдөрөр түгэн хаартыската баар. Онно кини бу оҕолору ыһыахтарыгар алгыс этэ олороро баар. Ити таһынан буоллаҕына биһиги аймах онтон мас, тимир, көмүс уустара буолабыт. Ол курдук абаҕабыт бу нэһилиэккэ туттубут бэйэтин икки чааһынай дьиэтэ баар. Биир бастакы дьиэтэ Чаран диэн сиргэ турар. Бу иккис дьиэтин туттан көспүтүгэр бастакы дьиэтигэр оскуола, детсад салҕааһыныгар маҕаһыын аһыллан үлэлээбиттэр. Абаҕабыт буоллаҕына Сэрии саҕана Фрунзе холкуос председателэ эбит. Ити 1944 сылтан 1949 сылга бу улуустааҕы архыып дааннайа буолар. Аны туран кини 1944 сылтан бу Фрунзе холкуос тутууга биригэдьииринэн үлэлии сылдьыбыт эбит. Ол курдук кини тутуспут дьиэлэрэ Улууспут киинигэр Намҥа музыкальнай оскуола буолан турар уонна Град биэрэгэр баар. Онтон Хэрий хаана кини Булуҥҥа балыктааһыҥҥа сылдьыбыт. Бу сылдьыбытын туһунан Алантай Боотур кинигэтигэр Колесов Василий Алексеевич холоро ахтыытынан кинилэр ол Сангаарга Онтон туохтуу холкуостарыгар харчы өлөрө диэн эт арыы атыылыы барбыттар. Онно ити кэпсээни баар. Уонна туран Булуҥҥа барбытын туһунан бэйэтэ эмиэ оттон ахтыытыгар суруйбут этэ. Уонна оттон олоҥхоһут быһыытынан кини олоҥхолуурун оттон оҕо ааспытыгар элбэхтик истибит дьоммут. Ол курдук кинилэргэ балайда өр олорбуппут. Ити ийэбит балыыһата киирбитигэр, онно буоллаҕына киниэхэ анаан бэйэтигэр мас өйөбүллээх олохтостоох этэ. Дьэ ону киэһэ аһылык бүппүтүн кэнниттэн дьэ, дьэ истин диэн баран ол олоппоһуттан маннык тутуһан дьэ кини тойуктуур, олоҥхолуур дуу, тойуктуур дуу. Оччолорго биһи оҕо буоламмыт ону аахайбаппыт буоллаҕа дии. Наһаа уһуннук олоҥхолуур этэ, это ыллыыр этэ. Ол кэнниттэн аны быһаарар. Ол курдук хас киэһэ аайы. Ону ол олорор кэммитигэр буоллаҕына, ото олоҥхоһут быһыытынан быһыылаах мааны баай таҥастаах дьоннор кэлэллэр этэ, оттон үөр баай кэпсэтэллэр, кинилэргэ эмиэ ыллаан иһитиннэрэр игин этэ. Ону туран буоллаҕына абаҕабыт 1941 сыллаахха кулун тутар 18 күнүгэр бу гуманитарнай, уруккута гуманитарнай буолбатах буоллаҕа дии, тыл, литература уонна история институтун корреспондена Кузьмин кэлэн абаҕабыт тылыттан анкета толорбут. Ол анкетаҕа буоллаҕына кини биэс олоҥхотун аатын киллэрбит. Ол биэс олоҥхотуттан билигин бу икки олоҥхото кинигэ буолан таҕыста. Алантай Баатыр уонна Үрүн Уолан Бухатыыр диэн. Ону таһынан буоллаҕына биэс тойуктаах холобура ити биллэринэн. 1938 сыллаахха атырдьах ыйын 14-15 күннэригэр Буоратайдаах Тараҕана олордохторуна бу Попов диэн эмиэ гуманитарнай институт туга корреспондена кэлэн арыгы ырыата диэн тойугун абаҕабыт ыллыырыттан сурукка тиспит эбит уонна сир үрдүттэн ситиннэри сиппийиэҕин Борокуоссук Боскуруоп диэн айымньылара 1939 сыллаахха бэчээккэ тахсыбыттар. Ону таһынан буоллаҕына Верховнай Сэбиэти быыбардааһыҥҥа тиийини абаҕабыт 1939 сыллаахха ахсынньы 12 күнүгэр бэйэтэ сурукка-бичиккэ түһэрбитэ научнай киин архыыбыгар баар. Уонна итини таһынан буоллаҕына Сталин 60 сааһын туолуутугар аныыбын диэн эмиэ тойуктаах. Онон буоллаҕына абаҕабыт оттон бу биллэринэн уонча айымньытыттан икки туоҕа олоҥхото уонна үс тойуга бэчээккэ таххыбыта. Онтон биһиэхэ буоллаҕына бу туоҕа икки тойугун туохтара бааллар, рукопистара. Ону биһиги буоллаҕына бу юбилейдаах ылынан диэммит улуустааҕы библиотекаҕа, культура управлениетыгар уонна Наммытыгар баар Олоҥхо дьиэтигэр биэрбиппит. Онон оттон культурнай нэһилиэстибэ сылынан бу биһиги көрдөһүүбүтүн толоруохтара диэммит эрэнэн туран болҕомтоҕо иһин махтал.